Le yindawo apho Utaegrin Morris wagqityelwa ukubonwa kuyo ephila. Emva kwesigqibo senkundla ngoLwesihlanu, abahlali abaphoxekileyo baseRegenpark babone kufanelekile ukuhlanganisana kule ndawo Utaegrin nomama wakhe bahlaselwa kuyo, kuxhwilwa imoto yabo. Ukufika kayise akafunanga kuthetha nonondaba. Abahlali balugcwabevu ngumsindo. The NPA blames the police. Yes. The police blames the NPA. Yes. At the end of the day, we are the ones who lost a child. Yes. And we are here to say to the Morris family, even though it seems like today, even if it seems like you are losing, once summer jealous. Akabuye phela. Uzobona sisomenzani. Sikhathele. Babulala ingane engenacala. To lose a child like that is really sad. So just to come back, for this guy to be arrested, and after that, the court set him free. So where is justice? UThamsanqa Twala ubanjwe kwinyanga ephelileyo emva kokukhonjwa kufaniso lwabarhanelwa. I-NPA ithi akho kungqina bubambekayo ngakulo ndoda, yiyo loo nto ikhululwe. Azikho ke ezinye iinkcukacha abazithe thaca. Ndingumalungelo boy eRegenpark.